Nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Ong sing khe tini yo ang nrao joto no sanchoungmo khe bo se, chini Bru tongmo area wo sorkari brekhe chung no nai tong, nai ye nailai ra di takhu rao. Dhalai district ni Longtrai Valley sub division wo keha para tong ou. Para ni mmung khe Bichondro Para hing yag ou. Aboro wo school keha bano wamo tong ou, government school. Himba aboro wo maha pho government ching yo facility mai mai ya pho si ya khe ye satro rao gulma khapai ye tini school no rao breng pai thanng sing khe nrao mkoih bai thanng bai nai naima ba panda bsing yo ang video toing ou. Abo no joto nai ye nrao sahka wo bichar khe di. Abo Bichondro Para wo satro kahama rao tini mkha kthang pore mkha klouh klouh hahmai nai rao, betha student talented nang rao pho no gbangma tong ou. Himba are hingphi pho school gothe ya ongba ye school chaya, master chaya ongman tate wo tini yo abo school wo ni satro rao baihkhouh bai naima kroi khe ye ong ye tong ou. Ongba ye Bichondro Para wo maha ya, je thing zaga pho bodei khe se chini Bru area wo le ong ye tong ou. Ongba ye chung joto lekha kmai, krung kmai tongnai rao chakri no suthuh ya mani, bo jama zaga wo mang visit khe ye tini chini Bru area wo thanng ye tma jama facility mai ya tong, abo no facility mai ri ye rimai naima ba panda wo social worker dei khe chung baihkhouh ye tanglai ya ha sing khe, chini Bru para bo suhu tini krung ye lama pa ya khe ye, current kroi khe ye, tini hospital kroi khe ye ong ye tongnaima zaga lila se. Abo zaga wo nung bai ang thanng ye tini brao no facility pari ri naima ba panda wo chung zai ong ye baihkhouh le naima ba panda wo nrao joto no kaba ou. Ong sing khe nrao bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao janja ni khaphang wo chung ye lalai na, chung janja keha hamko bung tangthou hing ye nai ye tonglai ya mani. Chung joto je educated nai rao, je para sampha wo maha government facility mai ya ong ye tongmo ma rao ong sing khe, nung bai ang baihkhouh ye joto jati ni ba panda wo samung kaham ta naima ba panda wo nrao no request khe ou. Ong sing khe boro wo Bichondro Para wo mangthaoh ya, je thing zaga je zaga wo pho chini Bru area wo ha sing khe current kroi, lama kroi, maha se government facility le mai ya. School tongnai, master khe bo o trek boi para ni phai ong nai. Taltham waiha, tabroi waiha khe phai ye phrung temo rao bo gbangma se. Are bo ye bo jama no chung rtuh khouh ye, zai khe khouh ye, chini mma-mpha takhu mkhu no chung zai khe ri ha sing khe, mma-mpha le rung ya si ya, zai khe khouh lamai ya bo ye, nung bai ang phai di, baihkhlai ye samung tanglai na hing ye nrao joto no request khe mi sei. Khakchang ha. Koi master phai ya je ni, hing khe 15 August pho koma pho khe ya khe ong tong mi, abo le joto brouh se choung nai di, khe poing khi bai, khi bai khe school bo cholai ya khe ong tong thi, bo Bichondro Para ni je master sbo ong ha, abo le samai ya, Bru no ong nai, Bru pho khakchangmo bsing bung, tale uaingsouh ye ro para phaimai khe ham nai, para bsing yo bung nung ye, mane, sikito babe khe nai tong, satro se ni poing khi bang thanng baoh ye, abo le master se sinai, bung to sikito brouh ong tong mi, abo baoh panda wo khakchang ye master no sam se, khe joto houhgra zagra, bo Facebook nainaima brouh, brouh pho khakchang ye, chung no uaingsouh ye para wo ta ha tai khe ni thou hing ye ang ma sa na. Ano ha master bu sob somoi phai ya, mas mas bu phai ya khe, ano ha koi bol de sorkar bu saohthai ya khe koi. Hing khe master nai se brao se jang bo mas rao pho koi. Hing khe satro mairung rao pho no koi ko. Bo bini zaga le koi mai bo a koi bo khna bo ching thing yo le. Maha se buju khe khna ya la na. Jabo president rao pho mas bo bang pai to, as bo suh pai to. Nai.